Pengurus Masjid Ar-Raudah saling bergotong royong gasan menyiapkan buka puasa bersama di bulan Ramadan 1445 Hijriah. Masjid nang berada di kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara ini memasak buburnya menggunakan rinjing ganal. Jamaah nang datang berbuka kada hanya dari sekitar masjid, namun ada pula nang datang matan luar. Pengurus Masjid Ar-Raudah saling bergotong royong gasan menyiapkan buka puasa bersama di bulan Ramadan 1445 Hijriah. Masjid nang berada di kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara ini memasak buburnya menggunakan rinjing ganal. Kadir wan Helmani, pengurus Masjid Ar-Raudah, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 25 Maret 2024, memadahkan, saban hari ada belasan liter baras wan berbagai macam sayur mayur nang dicampur jadi satu, dimasak menggunakan rinjing ganal gasan menyiapkan jamaah berbuka puasa. Menurut Kadir wan Helmani, bubur ini menjadi menu utama saban harinya gasan berbuka puasa, namun ada pula sebagian warga di sekitar masjid nang memberikan bantuan nasi bungkus. Kadir wan Helmani menyatakan, jamaah nang datang berbuka di masjid ini kada hanya dari sekitar masjid, namun ada pula nang datang matan luar. Untuk di Masjid Ar-Raudah ini, tahun ini ada sekitar berapa bubur dan jenis bubur apa yang disediakan? Sekitar 250 porsi bubur dan bubur ayam. Lalu kenapa sih memilih menu bubur ayam itu sebagai menu tahunan? Soalnya kan setiap apa ini untuk buka puasa emang sukanya bubur ayam masyarakat di sini. Nah, jadi kebiasaan. Jadi kebiasaan atau ciri khasnya. Oh, berarti memang cara masaknya juga lebih mudah ya? Mudah, nah itu. Iya. Kadir wan Helmani berharap menu makanan yang disajikan gasan berbuka puasa ini bisa bermanfaat dan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.